Lakha sirkep Amreng constituency arlo Socheng Education Block keparlo Taseng LP School pen Taseng Rongkhelan LP School along an KSA pen pherangke atum chelangsi kahumri asai dengpon. Bangso kahumri dam ahut haladak arong arat atum pen nangkepachinidun atengke Taseng Rongkhelan LP School lake inut lo thanbang Rupsing Timung kethanbom ahut pensi kechokche ajok non anke virranglo pusi nangpachinidun. Taseng Rongkhelan rong asar lo neli ke. Ladak la LP school ke dak nelitum arong school lo. Kecheng ako penta la school ke neli ke rason. Nelitum neli mata ladak si porhi longlo. Hala di bang ke apan school lo mati. Ladak si nelitum ke charlidun longlo. Halaso penta headmaster amen ke Sing Timung lo. Halasa, hala non dubom lang sita hala duvan ahut. Sita kethan meme, mane student ta van ong-e. Kethan memedet pusi student avedetlo bo? Student mem, kethan hala thanbang mem, than vervedet, kevang vervedet pusi student ta avedetlo. Amat non aphi thu non pining non dubom anta. Lason lo alang ke retire po ningkan hini ne pine ansi dolo sita. Ladak alar kapathan pon aphrang ta dolo. Ladak ke hem committee atum aphanta pathanlo amat lason. Hala poisa kepi tang picture chet lason dukong ti. Non anta la anti tangte bomlo. Lapen school ahem pusitame non puta kesemar kerui thutpui asai ave. Lapen kejun alang sitame kesung do pusi nangthan. School student atum tame barpi barso ahem sitame kahingnolo puta thandunthu. Lasi ke isi kachari atum nanglangpontha puta kachiningri padopon. Halapu akhai si Taseng LP School along pusitame ningkan ingkoi ra nerkep thengdet aphi sitame ICDS ahem anta avelang. Lasi Team Karbi Anglong Chief Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum nanglangponvektha puta kachiningri padopon. Lang bang helo pe. Ring bell sita longlo pu. Hala headmaster pen katu. Bonsita hala asai bang pachun dekke si hala Jirikindeng hala parliament ta chief ne bang kachethang ke chuta ton pu. Si laso akam keklem. Bonta ladak ring bell apeng nangbi hu ingtir tulang. Bonta laso ring apeng abang ke non kunana non le thang kini ne pinlo. Lang abang ke dunong le pinlo ta osomar atum ko-an kasiksak. Anke Sintex ta ladak bikokpo, lata bang hala aphrang dak alarlo kethandun pu, hirsa hu bang pondet, labang ke longji ha nelitum. Amat ring bell alam bang ke alangliphan headmaster pen hala Terang sangho aphan chingkidet mati lam bon neli ta pan klardun dak de. News report, KTV News.